Seda suurt puuteekraani on väga mugav kasutada ka sõidu ajal, sellepärast et see väike disaini element ei ole siin mitte ainult ilus, vaid see on ka praktiline. Üks sõber ütles naljaga pooleks, et see on nagu hiirepadi. Sa toetad oma käe siia ja sa saad rahulikult siin menüüdes ringi surfata. Ja volüümi kruttimiseks, kui sul oled tükene klassikalise nupumees, siis on rooli peal selle jaoks rullik. Aga siin on ka liugur siukene puuteplaat. Aga sa ei pea ainult libistama siin edasi-tagasi. Sa võid ka siin nii-öelda koputada ja toksida ja ta suurendab ja vähendab volüümi. Ja see sama puuteala siin on jällegi nutikas, nii nagu Škodale kõik asjad kohased. Et kui sa oled kaardi peal ja paned siia 2 sõrme, siis see on kaardi sisse ja välja suumimiseks. Nii et see sama liugur paned siit volüümi endale või suumid kaarti sisse välja. Mis on Škoda Enyaqis veel hästi teinud, et kuigi siin on suur puuteekraan, siis on alles jäetud füüsilised nupud, kus sa saad kiiresti valida näiteks sõidurežiimi või parkimisassistenti, kohe minna kliimaseadetesse. Ja mis on nagu eriti lahe just selles puuteekraanis endas, kui me oleme harjunud oma nutitelefoni seadistama oma koduekraane nii-öelda selliseks, nagu me tahame, et need ikoonid oleks selles järjekorras, nagu meie soovime. Kui sina tahad, et see õiguslik teave oleks siin ees, sa nihutad selle sinna ette, aga kui sind huvitab rohkem näiteks seisukliima asjad, nihutad selle siia esimeseks. Ja see ei ole nagu ainus selline muutmise võimalus. Siin ekraani alumises servas on 3 nii-öelda kiirvalikut, sinu lemmikud. Siin on hetkel seadistatud kohe lülitus nii-öelda sisekliimale, siis muusikamenüüsse minek ja üks, mis on vaba, hoiad sellel peal või kui sa neid teisi muuta tahad, siis sa saad samamoodi. Ja minule näiteks meeldib kiiresti panna muusika vaikseks, siis ma valin selle shortcuti endale siia. Lisaks on võimalik seda ekraani käeviipega juhtida, siin 2 ekraani vahetada. Ja kui ma rääkisin ennem sellest seadistamisest, siis siin on veel võimalik erinevaid shortcutte lisada. Kiiresti näiteks siukene navigeerimise lisa endale siia tuua või. Ja samamoodi on sellel teisel ekraanil, mida ma siin viipega, et siin on hetkel telefon, aga võib-olla ma tahan siia midagi muud. Viskame selle minema ja mul on võimalik siia kõik see ekraan oma soovi järgi kohandada. Kui sa kuuled seda heli, siis on sinu lähedal Škoda Enyaq, uus Škoda elektriauto. Ja kui sina otsid elektriautot, aga mis oleks selline auto, mis on võimalikult tavapärane, ehk et võimalikult selline auto, millega sa oled harjunud, et oleks täis nutikaid lahendusi, et kogu su pere mahuks sinna peale, et tal oleks veokonks, mille külge sa saad panna haagise või näiteks jalgrattahoid ja katusele katuseboksi ja ühe laadimisega sõidaks üle 500 kilomeetri. Siis ma arvan, et õige vastus on see, mis on minu selja taga. Škoda Enyaq IV.